The Constitutional Court has just ruled that husbands now have the right to assume their wives' surnames. Just imagine uSmayeli wendoda ozawusebenzisa isurname yakwaMdende kube ethathe uNokuzola Mdende. That is a sign of an irresponsible man. Kuyaxokozela bethunani eSouth Africa emveni koba sekubekiwe umthetho wokuba amadoda ayakwazi uthatha isurname yamakhosikazi uba umntu uyafuna. Ndiyeza ke nebali lonke lipheleleyo uba bekuqalele phi njoba sekude kwabalapha iNovan der Merwe phakathi ke bethunani na utata Musamseleku naye ke uyibonile lento wabhala ku-Instagram wakhe ephethe igqudu phofu esithi the decision to grant men to take their wives' surname is Eurocentric and it undermines the spirit of different cultures. It poses a danger of men to be diluted and lose themselves in the main okanye in the process. I'm not sure bezamuthini pha. Now ke abantu bathi he sizaba sengxakini ngoba kaloku obrother ababethu balapha eAfrica ngaba ke mosibachatayo nodadewethu ngoku sawudibana nabo sebengondlovu sebengondamase sebengomandela uyabo isurname zabo ngoba kaloku ngoku umuntu uyakwazi usebenzisa isurname kankosikazi wakhe. Now ke lento bethunani iqale xa abantu abayi4 abachatileyo couples eziyi2 zitshatileyo zezabheke home affairs. Abokuqala ke ibenguyana Jordan kunye noHenry van der Merwe. Nawubona ke umyeni uHenry lo ebefuna usebenzisa isurname kaYana then akwavunywa kwathiwa ayivumelekanga lonto leyo, otherwise kuzawufuneka ehambe othetha no-Deputy General acacise phaba kutheni efuna ukwenza lonto leyo ngoba ayikho semthethweni, only women are allowed to do that. Waziva ke uba hayibo ndiyacalucalulwa ke mos ngenxa yoba mna ndingumntu oyindoda. And then enye ke ngoku yesibini eyalwa lento ibinguJess Donnelly Bonman kunye noAndries Nicholas Bonman. I hope ndibabiza kahle bethunani nixolele. So bona ke umyeni ebefuna ufaka isurname kankosikazi naye abenguDonnelly, so befuna uba nguAndries Nicholas Bonman Donnelly. So kwathiwa hayi awukwazi ufaka isurname kankosikazi wakho uJess awuzukwazi ukwenzeka lonto leyo. So bebeyilwa ke ngoku lento bezezo couples zimbini. So ke ubamba bayichallenge lonto leyo ku-lower courts bade botsho ke nase-high court and then ke njoba sekude kwa-constitutional court kwa-amendwa i-acts kwatshintshwa i-birth and death registration act uba ngoku umuntu oyindoda naye usenozibiza isurname yomntu ongumama. So zininzi ke wethu izinto abebezithetha abantu bangavumelani nalento, kodwa ke bethunani sikhumbule uba umntu ongafuna uyenza lonto leyo akazuyenza. Sisenoqhubekeka ngolu hlobo siqhubekeka ngalo, kwaye enye into efuneka siphinde sikhumbule ngeyoba kwasekuqaleni thina sasingenazo isurname or izibongo or ifani ngesixhosa. Umntu wayeba negama lakhe abe nesiduko, isiduko is your clan name. Kwa isurname ibize nabelungu njoba njengoku seyiphinda ilento iyo njengoku. So bakhona beye batsho bathi hey kwasekuqaleni besiyintoni kwisurname, umntu wayeba neclan name yakhe, isibongo sakhe. Anyways khanike nitsho ke bethunani nini banicinga ntoni ngayo yonke lento utata Musamseleku yena kavumelani nayo. Bathi abanye abantu hayi wethu kakhonto uhlela usebenzisa isurname kamamakho wena, of which ke ayonto ifanayo ngqo. Abanye ke bayamtsala bathi angangumusa ngwabe uba uyafuna. Enkosi kakhulu ke uthi nibukele le video. Umamgobhozi uyanibona ku video elandelayo. Bye.